Паян Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин ҫулсерен Федераци Пухӑвне яракан Ҫырӑвӗпе паллаштарчӗ. Патшалӑх ертӳҫи яланхиллех ҫӗршыв аталанӑвне хакларӗ, ҫитес вӑхӑтра пурнӑҫа кӗртмелли тӗллевсене палӑртрӗ. 17-мӗш хут тухать ҫырупа Владимир Путин. Ытларах чухне хӑйӗн сӑмахне вӑл ҫынсен кулленхи ыйтӑвӗсенчен пуҫлать. Кӑҫал вара социаллӑ пурнӑҫа халалланӑ сыпӑк нихҫанхинчен те пысӑкрах пулчӗ. Президент кӑшӑллӑ вируспа кӗрешӗве кӗрӗшнӗ кашни ҫынна тав турӗ. Тухтӑрсене те, хӑй ирӗкӗпе ырӑ ӗҫе хутшӑннӑ ҫӗршер пин ҫынна та, сывлӑх сыхлавӗ валли тӗрлӗ хатӗр кӑларакансене те, ӑсчахсене те. Вӗсем кӗске вӑхӑтра хӑрушӑ амакран хӑтаракан сыхлӑх эмелӗ шухӑшласа тупма пултарчӗҫ. Пӗрре кӑна та мар, паянхи кун виҫӗ тӗрлӗ вакцина пур. Чӑваш Енре те сыхлӑх эмелӗ яракансен йышӗ куллен ӳссе пырать. Ку вӑл чиртен упранмалли чи шанчӑклӑ меслет пулнине халӑх ӑнланать. Республикӑра 80 ытла вакцинаци пункчӗ ӗҫлет, 60 пин ытла ҫын пулнӑ вӗсенче. Владимир Путин патшалӑхӑн тӗп тивӗҫӗ халӑха упрасси иккенне аса илтерчӗ. Пӗлтӗр Раҫҫей Конституцине кӗртнӗ улшӑнусенче ҫакӑн пирки уйрӑммӑн каланӑ. Кӑҫал тума палӑртнӑ ӗҫсен пысӑк пайӗ шӑпах асӑннӑ ҫӗнӗлӗхсене пурнӑҫлассипе ҫыхӑннӑ. Кунта сывлӑх сыхлавӗпе танах экологи те, физкультурӑпа спорта аталантарасси те, ытти нумай ӗҫ-пуҫ та кӗрет. Ҫапла майпа 2030-мӗш ҫул тӗлне ҫынсен вӑтам ӗмӗрӗ 78 ҫула ҫитмелле. Пуласлӑх ачасенче тетпӗр пулсан, вӗсене тӗрӗс-тӗкел ҫитӗнтересси, аталанма майсем туса парасси малти вырӑнта. Кӑҫалтан ачасене паракан патшалӑх пулӑшӑвӗ татах та ӳсӗ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ умӗн кашни шкул ачине вуншар пин тенкӗ уйӑрса парӗҫ. Тулли мар ҫемьесенче шӑпӑрлансене ӳстерме ҫӗнӗ ҫӑмӑллӑхсем пулӗҫ. Унсӑр пуҫне пепке кӗтекен хӗрарӑмсен укҫа-тенкӗ енчен йывӑрлӑхсем пулсан вӗсене те пулӑшӗҫ. Владимир Путин хыснари кашни тенкӗ экономикӑна тата социаллӑ пурнӑҫа усӑ кӳмеллине палӑртрӗ. Регионсене аталантарма та хушма майсем пулӗҫ. Бюджетран ятарлӑ инвестици кредичӗсем парӗҫ тата унсӑр пуҫне инфраструктура кредичӗсем. Ҫак кредитсене 15 ҫула таран паниччен йӳнӗ хакпа панӑ май эпир, паллах, хамӑр республикӑра питӗ нумай ӗҫсене туса пыма пултарӑпӑр. Ку ӗнтӗ, паллах, ҫулсем, ӑшӑ парасси, шывпа тивӗҫтересси тата ытти япаласем те. Ҫак, ҫак ӗҫсене туни те, паллах, пирӗн халӑхӑн пурнӑҫ пахалӑхне ҫитӗнтерӗ. Унсӑр пуҫне республикӑра тӗрлӗ енлӗ усламҫӑсене ӗҫлесе пыма, хӑйсен инвестиционнӑй проекчӗсене пурнӑҫа кӗртсе пыма самаях ҫӑмӑллӑхсем туса пама пултарӗ. Владимир Путин 2024-мӗш ҫул тӗлне Мускав-Хусан автомобиль ҫулӗ тӑвасси пирки уйрӑммӑн каларӗ. Вӑл хуласене ҫыхӑнтаракан ҫул кӑна мар, ун ҫывӑхӗнче регионсене аталанма ҫӗнӗ варкӑш парӗ, терӗ. 2021-мӗш ҫул Раҫҫейре наукӑпа технологисен ҫулталӑкӗ. Ӑслӑлӑх никӗсӗ пулса тӑракан тытӑмсене те, аслӑ пӗлӳ паракан шкулсене те патшалӑх хушма пулӑшупа тивӗҫтерӗ. Халӑхсен культурине, йӑла-йӗркине упрасси, аталантарасси пирки те каларӗ Владимир Путин. Ялсенче ҫӗнӗ клубсем тумалла, киввисене юсамалла, вулавӑшсем уҫмалла. Чӑваш Енре ку ӗҫсене пуҫӑннӑ ӗнтӗ. Ҫулсеренех темиҫе ялта культура ҫурчӗ ҫӗклеҫҫӗ, юсаса ҫӗнетеҫҫӗ. Малашне ҫакна тума майсем тата та ытларах пулӗҫ. 24 миллиард районсенче, районсене, районти музейсене, музыка шкулӗсене, керменсене ҫавӑн чухлӗ укҫа ятарласа антарса параҫҫӗ. Вӑл вӗт-ха, мӗнле калас та, ҫамрӑксене аталанма пулӑшать, ҫамрӑксене тен яла килме те пулӑшать, тӗрӗссипе каласассӑн. Ҫавӑншӑн эпӗ питӗ хытӑ савӑнтӑм. Паян чӑнах та ӗнтӗ залра ларакансем анчах ӑна итлемерӗҫ, ӑна паян пӗтӗм тӗнче, пӗтӗм ҫӗршыв итлерӗ. Кашни хӑйне валли кирлӗ сӑмах илтрӗ, кашни хӑйне валли кирлӗ япала ҫанта суйласа илчӗ. Президент ҫырӑвӗн тӗп пайӗ ҫӗршыври лару-тӑру ҫинчен пулчӗ. Анчах нимӗнле патшалӑх та хӑй тӗллӗн кӑна ыттисемпе хутшӑнмасӑр пурӑнаймасть. Тӗнчери политика лару-тӑрӑвӗ вара халӗ лӑпкӑ тееймӗн. Эпир никампа та хирӗҫме-вӑрҫма шутламастпӑр. Анчах та юлашки вӑхӑтра хӑш-пӗр ҫӗршыв хӑйӗн тӗллевӗсене пурнӑҫлас тесе ыттисене ура хума хӑтланать. Раҫҫей никама та унашкал мӑшкӑллаттармӗ, ҫирӗп хурав пама пултарӗ. Ырах мар шухӑшлисен хӑйсен ӳкӗнмелле пулӗ, терӗ Владимир Путин. Федераци Пухӑвне янӑ ҫыру тӗрлӗ шайри ертӳлӗхпе тӳрӗ-шарана депутатсене кӑна мар, ҫӗршыври кашни ҫыннах пырса тивет. Президент палӑртнӑ тӗллевсене пурнӑҫа кӗртес тесе пурте пӗрле пӗр ҫулпа утасса шанатӑп, терӗ. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин.